Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari isapa hanami bapa, inang na maposo, sonai age sikolah minggu. Shalom. Malas tumang do uhurta halani boi hita mandihuti ibadah minggu sadari on melalui live streaming GKPS Padang Bulan. Goran ni mingguta sadari on ai ma Minggu Invocavit. Sonari puka hita ma ibadahta, riap ma hita jongjong. Ibagas sikap na martonggo, martonggo hita, martarima kasih bani Tuhan halani ibere dope banta kesehatan. Tonggohon hita ase boi mardalan ibagas na dear ibadahta bani sadari on. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Diloonni do ahu, jadi balosonku ma Ia. Hasomanonku do Ia sanggah tarsosak. Paluahonku do Ia, anjaha marmulia bahenonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus sipaluah janah sihongkop hanami. Domma manaron Ham halani hahurangan pakon hagalekonnami jolma pardosa on. Paahapkon Ham ma hubagas uhurnami ganupan. Na arga do hanami i lobeiMu, janah sirsir do Ham tongtong manangihon janah mambalosi tonggonami. Rajai Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase sintong parsombahonnami hu Bamu. Balosi Ham ma tonggonami on, Tuhan. Amen. Hundul ma kuria. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 408. Haleluya nomor 408. Haleluya, puji ma Tuhan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, inang do inggot na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai otak ni Naibago, janah olokkon ma riap marmalas uhur. Sai tarhari baen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap sirsir mambalosi. Dodingkon hita ayat na paduahon, marmegah gok tarima kasih. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakNi, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggul tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu Bani do ganup unduk. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani ganupan jolma. Ipagolpa Ham do hanami, ase totap marhasadaon, magoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami lang marhasadaon ibagas partinggilan, pakon mamikirhon dirinami sandiri tumang. Parsahap pakon pambahenonnami pe, gati do parohkon na hurang dear bani hasoman. Sonai homa tanggung jawab i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Gati do lang idalankon hanami. Nuan, roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosanami in. Maridop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in, janah tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase unang inunut hanami mardosa. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Bahen ganupan sidalananmu in, Jesus ma bahen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 458. Haleluya nomor 458, ayat 1 pakon ayat 2, Bahen ganupan sidalanmu in. Sanggah loja ham mamikiri in, bani Jesus patugah in. Na ngayotan ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan in. Dodingkon hita ayat na paduahon, Sanggah loja ham mamikiri in. Sanggah loja ham mamikiri, bani Jesus patugah in. Na ngayotan ham bani Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na pargit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surgo, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei in. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan ni na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma hubanta haganupan, bapa, inang, na maposo, sonai pakon niombah nami sekolah minggu. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, sonai homa hubani bapa inang haganupan na mandihuti ibadah Minggu Invokatif 21 Februari 2021 hun GKPS Padang Bulan. Selamat beribadah ma hubanta, anjaha sadari on hita ilayani Pendeta Flora Hutagaol, na laho padaskon ambilan holi. Hanami mangkatahon selamat ulang tahun hubani kuria GKPS Padang Bulan, na marulang tahun bani na saminggu on, sab 5 das hubani 21 Februari 2021. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sudimanson Sumbayak, hubani Brian Oni Sulistio Saragih, na marulang tahun bani 15 Februari. Selamat ulang tahun hubani Herliani Sinurat, Inang Hilderia Sipayung, Evangeline Ruth Berlianta Ginting na marulang tahun bani 16 Februari. Selamat ulang tahun ipadaskan nami hubani Inang Sariasih Saragih, hubani Samuel Invokavit Tarihoran, pakon hubani Gloria Eljona Sinaga na marulang tahun bani 17 Februari. Selamat ulang tahun ipadaskan nami hubani Bapa Febrin Soni Padli Sinaga, hubani Hardi Febrianto na marulang tahun bani 18 Februari. Ipadaskan nami selamat ulang tahun hubani Inang Monica Sarina Panggabean, pakon Josephine Diarmando Haloho na marulang tahun bani 19 Februari. Selamat ulang tahun hubani Inang Rehulina Sembiring, Wesley Tobias Abigail Purba na marulang tahun bani 20 Februari. Selamat ulang tahun homa ipadaskan nami bani Inang Lydia Sartika Perangenangin, Stephen Lihardo Damanik, Imaro Yeheskel Saragih, pakon Friandi Rey Nathan Purba, na marulang tahun sadari on 21 Februari 2021. Selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhanta, Tuhan Jesus. Na berikut nidah kita laporan keuangan, domma ibagihon melalui WA grup jemaat, atap adong na hurang pas, ase boi langsung ihubungi PHMJ, khususni hubani bendahara kuria. Tangar hita warta kegiatan jemaat, na parlobei ai ma partonggoan. Partonggoan minggu na roh hari Jumat 26 Februari 2021, suhut ai ma sektor 4 Galilea, parambilan Pendeta Reliana Sinaga, paragenda ampa pandoding Sintua Andreas Sinaga, singers Edward Simarmata, Junawi Saragih, John Periadam Saragih, pemusik Samas John Saberlan Purba pakon pendoa syafaat Sintua Budiman Damanik. Ase dingat hita ma on melalui live streaming pukul 19.30 WIB. Dob honsi ai sermon kuria. Bani ari Kamis 25 Februari ibaen hita do sermon kuria masuk pukul 17 WIB. Bani sermon on itangkasi hita ambilan pakon sibasaon untuk Minggu Inang 7 Maret 2021. Ase haganup anggota Majelis Jemaat pakon anggota kuria, ase diihuti hita ma sermon on na iadongkon melalui Zoom meeting, khususni hubani nasiam inang na martugas bani partonggoan pakon ibadah hari Minggu tanggal 5 pakon tanggal 7 Maret acara on. Na paopatkon, pelayanan khusus tahbisan syamas pakon pelayanan khusus tahbisan sintua. Hita haganupan maronjolan hubani tata dasar pakon tata laksana na dob iputuskon Sinode Bolon, pa-44-hon, bahasa jabatan syamas pakon, iulangi hanami, bahasa jabatan syamas domma gabe pelayanan khusus tahbisan, janah bersifat tetap, lang be marperiode. Anjaha sadalan hubani juklak, petunjuk pelaksanaan, sonaha syamas periode 2015-2020, ipilih sidea ma bidang pelayanan ni sidea, apakah menjadi pelayanan khusus tahbisan syamas atap sintua. Halani ai hita haganupan anggota kuria Jemaat GKPS Padang Bulan, domma ibagihon hanami PHMJ formulir, anjaha domma iondoskon sidea hubannami, anjaha domma iboanhon hubani rapat Majelis Jemaat bani 18 Februari 2021, anjaha itotapkon ma melalui rapat ai sonon. Na parlobei, pelayan khusus tahbisan syamas, ai ma Syamas Paulina Dumaria Lumbantoruan, Syamas Sri Wahyuni Purba, Syamas Bin Saudin Saragih, Syamas Dewi Wati Hutabarat, Syamas Raja Dingding Napoleon Girsang, Syamas Horasman Sinaga. Na paduahon, pelayan khusus tahbisan sintua, Syamas Tiona boru Situmeang, Syamas Jan Saberlan Purba, Syamas Rosma Silitonga, Syamas Friska Irnawati Purba, Syamas Born Ariamal Saragih, Syamas Wandris Pindo Purba, Syamas Justina Media Sibarani, Syamas Heri Eksaudi Lumbantoruan, Syamas Tri Rusdin Nabanik, Syamas Rap Mulia Saragih, Syamas Raymond Toto Simanjuntak, Syamas Jerni Samaria Purba, Syamas Untung Suseno, Syamas Yan Saputra Saragih, Syamas John Sari Haloho, Syamas Mahaitin Hasohan Sinaga, Syamas Sudirman Martuah Girsang, Syamas Rosenta Tiomurni Purba, Syamas Moris Dedi Budi Saragih, pakon Syamas Surtiani Saragih. Jadi adong onom halak mamilih syamas, 20 halak mamilih gabe sintua. Na berikut ni putuskon bani panorang ai, bani rapat majelis, ase ibahen ma pembinaan hubani sidea na mamilih syamas pakon na mamilih sintua on, anjaha dob salosei masa pembinaan orientasi, baru ma sidea penabalan syamas pakon penabalan sintua. Selama masa pembinaan atap orientasi, totap do sidea on gabe anggota Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Bapa inang kuria ni Tuhanta, biasani memang pemilihan syamas pakon sintua ai ma melalui sidang jemaat. Tetapi halani domma adong peraturan banta, peraturan baru, tata dasar pakon tata laksana na baru, anjaha mangihutkon petunjuk pelaksanaan na itotapkon pimpinan sinode kantor pusat GKPS, ibere ma hubani Samas 2015, 2020 mamilih bidang pelayanan ni sidea. Halani ai hanami selaku pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan padaskon hubani haganup nasiam na dob mamilih Samas atap Sintua. Selamat ma hubani nasiam, anjaha nasiam sandiri do mamilih bernajar hubani Tuhan, ase tongon-tongon ma ihorjahon nasiam. Tingting berikutni, pengurus antar waktu, wakil ketua na maposo GKPS Padang Bulan, domma tarpilih bani Rabu 17 Februari 2021. Ai ma Anggi Triwahyudi Sumbayak. Na berikutni partumpuan atap pe PA inang ari Selasa, ibahen bani 23 Februari, ase haganup inang sirsir ma homa mandihuti on ibadah online. Na berikutni Minggu Inang, bani Minggu 7 Maret 2021. Ai ma pesta seksi inang sa-GKPS. Anjaha haganup inang do martugas bani minggu sadarini ai. Halani ai adong do piga-piga persiapan na ibaen ni inang na parlobei, ai ma sermon na parlobei ilaksanahon bani Senen 22 Februari 2021 i GKPS Hang Tuah. Sermon paduahon ilaksanahon bani sermon kuria GKPS Padang Bulan, 25 Februari 21, masuk pukul 17 WIB melalui Zoom meeting. Ase haganup inang na martugas khususni dihut ma bani sermon on. PA gabungan Bapa Inang GKPS Padang Bulan. Ya, PA gabungan Bapa pakon Inang GKPS Padang Bulan ibahen bani ari Minggu 28 Februari, masuk 14 WIB melalui Zoom meeting. Ase hita haganupan, Bapa pakon Inang sakuria on, dihuti hita ma PA gabungan Bapa Inang on, anjaha tuan rumah ai ma sektor sada. Na berikutni PA Inang sektor Makedonia, diadakan pada hari Sabtu 27 Februari 2021, ipungkah pukul 15 WIB melalui Zoom meeting. Tema eksposisi kitab Rut, Rut 1 sampai 2, pembicara Evangelis Inawati Tedi, ase dihutihi nasiam wanita kuria on ma acara on. Tingting parlobei, sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan Samuel Invocavit Tarihoran, anak ni Bapa Sintua R.H. Tarihoran, tinubuhkon ni Inang boru Girsang hun sektor Galilea kuria on. Pakon tunanganni Meldawati Saragih, boru ni Bapa R. Saragih, tinubuhkon ni Inang boru Manik Sihotang, hun kuria GKPI Jemaat Babura Resort Medan Baru. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuon bani Sabtu 6 Maret 2021 i GKPS Padang Bulan, Medan, dengan protokol kesehatan. Na berikutni tingting hun sektor opat, malam keakraban sektor opat Galilea, iadongkon bani Minggu 21 Februari 2021, ipungkah pukul 20 WIB melalui Zoom meeting, ase idihuti haganup sektor Galilea ma on, khususni hubani anggota na lape dihut bulan na lewat, pakon anggota na baru mendaftar hu GKPS Padang Bulan na marianan i sektor opat. Porlu homa ipadas hanami hubanta haganupan, pengurus-pengurus sektor, bahwa adong do fasilitas Zoom kuria, ase boi homa imanfaatkon hita sebagai sarana na laho padohorhon pakon anggota kuria i sektor-sektorta bei. Na berikut ni barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang Marulina Efridawati boru Sinaga, Nyonya Amir Sipayung, anggota sektor Makedonia bani Jumat 19 Februari 2021. Acara penguburan bani sadari on Minggu 21 Februari, anjaha iboan do hu huta, hu Saribu Dolok sekitar jam 1 holi. Tonggohon hita ase keluarga podas tarapoh bani marujung goluh ni inang on. Na terakhir, Bapa Inang hita ganupan, totap do ipasikat hanami, ipatugah hanami sonaha kondisi pandemi COVID-19 i Sumatera Utara pakon i Kota Medan. Bani na saminggu on, 13 das hubani 19 Februari, jumlah kasus baru i Sumatera Utara ai ma 877 halak, sekitar 125 halak per hari. Total kasus positif i Sumatera Utara 23.462 halak. Sonai homa i Kota Medan, kasus baru satu minggu terakhir, bahat ni 507 halak, atap pe sekitar 72 halak per hari na terkonfirmasi positif COVID-19. Anjaha total kasus positif i Kota Medan 11.768 halak. Halani ai Bapa Inang, torus do ipasingat hanami, ipagolpa hanami, sesuai dengan petunjuk pemerintah. Ase ingat hita tetap 5M, 3M tidak cukup. Dengan mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Ai ma tingting banta saminggu on, andohar Tuhanta mamasu-masu hita, anjaha mambere gogoh hubanta na laho mangkorjahon horjanta. Martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus. Malas uhur nami ale Tuhan, anggo sadari on boi ope hanami beribadah hun gereja on ale Tuhan. Boi ope kuriamu i rumah ni sidea masing-masing, i tempat ni sidea masing-masing boi terus mandihuti ibadah live streaming hun kuria on ale Tuhan, hun tempat on. In ma halani idop ni uhurmu hubannami, ibere Ham hubannami kesehatan, ibere Ham hubannami panorang na dear ale Tuhan, ronsi haganup fasilitas teknologi na boi ipakei hanami. Tuhan, tarima kasih bani haganupan dear ni layakmu, anjaha ibere Ham do homa haganupan kecukupan nami, pardagingon nami bani na saminggu on. Boi Tuhan bosur hanami mangan, anjaha boi Tuhan pikiran nami pe sehat, anjaha haganupan na porlu bannami boi tercukupi bani saminggu on ale Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa i surga. Sonai homa ale Tuhan, tarima kasih hubani anggota kuriamu, piga-piga halak na dob marulang tahun na bani saminggu on, ase marpasu-pasu Ham torus hubani sidea ale Tuhan, manambahi pos ni uhur ni sidea hu Bamu, ase torus sidea mangharap hu Bamu ale Bapa. Menyerahkan seluruh hidup mereka, apapun yang menjadi pergumulan mereka saat ini. Apakah pergumulan keluarga, pergumulan ekonomi, pergumulan pendidikan, pergumulan kesehatan, bahkan pergumulan mungkin teman hidup, atau studi yang tidak selesai-selesai. Bapa di surga, iondoskon hanami hu Bamu ale Tuhan. Ase Ham ma na bastu ale Bapa. TonduyMu na pansing mangajari sidea, na laho berseru hu Bamu, mangindo pertolongan hu Bamu ale Tuhan. Sonai homa hubani haganupan pergumulan ni jemaat, ase Ham homa torus ale Tuhan, na masu-masu kuriaMu, ija pe sidea marianan ale Tuhan. Secara fisik, domma dokah hanami lang pajumpah pakon anggota kuriaMu ale Tuhan. Sihol do hanami ale Bapa, bertatap muka, marsungkun kabar ni sidea, tapi halani keterbatasan, halani pandemi on ale Tuhan. Bapa i surga, Ham ma na masu-masu sidea, aha pe pergumulan ni sidea Tuhan. Pergumulan-pergumulan na ibagas mandompakkon hagoluhan sehari-hari. Sada permintaan nami ale Tuhan, ase ulang putus asa sidea, ase ulang mandaoh sidea hu Bamu ale Tuhan. Tapi ibagas pergumulan in, tontu adong do na sihol nasehat na humbamu, ajaran na humbamu, ase hanami bergantung hu Bamu ale Tuhan. Lang adong na kecewa anggo marpangarapan hu Bamu. Lang adong na sia-sia anggo berpengharapan marondos hu Bamu. Halani ai Tuhan, sonaha pe kondisi ni kuria bani panorang on, TonduyMu na pansing mangajari sidea, mangajari hanami haganup Tuhan, ase berseru hu Bamu, angkat tangan hu Bamu, manjalo tanganMu idop ni uhurMu in ale Tuhan. Ase boi sonang hanami, sonang uhur pakon pikiran nami, age pe buei pergumulan hidup ale Tuhan. Tuhan, martonggo hanami hubani kuriaMu na boritan, hubani Bapa Jeksiner Damanik, lang marbosan-bosan hanami ale Tuhan mangondoskon piga-piga anggota kuriaMu on na ibagas na boritan, halani botoh hanami, Ham do dokter ni sagala dokter. Boi do ipasu-pasu Ham haganup tangan ni medis. Boi do ipasu-pasu Ham haganupan tambar sipanganon, mambahen na hamalumon hubani sidea. Pasu-pasu Ham Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Bapa Sintua Porman Girsang, Bapa Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, Inang Nyonya Jainal Haloho, pakon haganupan lansia, Nyonya S.D. Sipayung, Inang P.W. Sortauli, Inang Mak Gomgom, Inang Ance boru Sinaga, pakon haganupan ale Tuhan na lang boi isobut hanami sada persada. Ase torus sidea marmegah-megah ibagas pengharapan hu Bamu. Halani pitah hu Bamu do adong pengharapan na totap ale Tuhan. Ase secara pribadi tohu Ham sidea ale Tuhan, ase marmalas ni uhur sidea, khususni haganupan lansia i kuriaMu pakon na manangar, na mandihuti ibadah on ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hubani keluarga na ibagas pusokan uhur, keluarga Bapa Amir Sipayung, na ijai domma idilo Ham inang hun rumah ni sidea ale Tuhan. Bapa, ase Ham ma na mangkasomani, khususni bapa on, mandompakkon ari-arini ibagas kesendirianni ale Tuhan. Sadokah on adong teman hidupni na dob ibere Ham, tapi panorang on pitah salaksi mando tading ale Tuhan. Ase Ham ma na masu-masu mambere gogoh hubani, mempererat hubungan hubani Tuhan, ase adong penghiburan humbamu ale Tuhan. Sonai homa hubani dakdanak, pakon pahompu, pakon hela, ase Ham na masu-masu sidea haganup, pakon keluarga besar Sipayung, Tuhan ma na mangkasomani ale Tuhan. Bapa, martonggo hanami torus hubani haganupan program ni kuriamu untuk Minggu Wanita ari Minggu 7 Maret. Sonai homa penabalan sintua bani 28 Februari. Iondoskon hanami on haganupan hu tanganmu, ase Ham ma na bastu ale Tuhan. Sonai homa hubani samas pakon sintua na baru mamilih pelayanan ni sidea ale Tuhan. Tuhan, ase Ham ma homa terus na marsora dengan nazar yang sudah mereka buat, supaya mereka tidak mengecewakan Tuhan. Tuhan penuhi, Tuhan perlengkapi mereka, ya Tuhan. Engkau yang menolong, Engkau memberkati. Sonai homa negara nami, Tuhan, di dalam pemulihan ekonomi, pemulihan kesehatan dengan COVID, bahkan program vaksinasi, ase Ham terus marhorja ale Tuhan, humbani presiden das hubani pemimpin-pemimpin ni daerah na paling terkecil, pakon hanami masing-masing individu, ase boi hanami, Tuhan, mendukung haganupan program ni negara nami dengan menjaga diri sendiri, dengan penguatan-penguatan ekonomi mandiri, ase Ham ma na masu-masu, ase gabe pasu-pasu hanami ale Tuhan, anjaha mendukung bani haganupan program kerja ni negara nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa i surga, iondoskon hanami torus ibadah nami on hu tangan-Mu, ase Ham ma na masu-masu homa inang pandita na laho padaskon hata-Mu, ase marmulia goran-Mu Tuhan, melalui pemberitaan firman Tuhan, melalui ibadah nami sadari on, anjaha haganupan hanami na mandihuti ibadah on, gabe tarpasu-pasu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sonari sihol ma hita na laho manangar ambilan ni Tuhan, ase ipersiapkon hita uhur pakon pikiranta marhitei doding, mandoding hita humbani Haleluya nomor 412, Haleluya nomor 412, ayat 1 pakon ayat 2, Marodor na porsaya. Porini pe adong lobih hurang, pongkut do manangihon ambilan, damei do tongtong. Dodingkon hita ayat na patoluhon, porini pe adong lobih hurang. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Bapa inang na maposo age sikola minggu GKPS Padang Bulan, pakon haganupan kuria na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan, hun rumahta bei, hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita minggu Invocavit, diloonni do au, jadi balosanku ma ia. Tarsurat humbani 1 Musa bindu 9 ayat 8 das hubani 17. Ase sonon ma ihatahon ijai. Padan ni Naibata ampa tanda ni padanni ai bani jolma. Dob ai marsahap ma Naibata hubani si Noak, pakon hubani anakni na rap pakonsi ai, nini ma: Tonggor ma, pajongjongonku ma padanku pakon hanima ampa ginompar nima i pudi nima, pakon sagala na tinompa na manggoluh na rap pakon hanima, manuk-manuk pinahan pakon binatang liar na i tanoh on, na rap pakon hanima, sagala na luar hun parau in, sagala binatang na i tanoh on. Pajongjongonku ma padanku pakon hanima, paboa lang be ripaskonon ni bah na sumbang sagala na mardaging, anjaha lang be masa bah na sumbang mansedahon tanoh on. Nini Naibata ma: On ma tanda ni padan na hubahen in bannima pakon hubani sagala na tinompa na manggoluh, na rap pakon hanima marsundut-sundut sadokah ni dokahni. Halibintongan kai na hubahen bani hombun ai, ai ma tanda ni padanku pakon tanoh on. Anggo huparoh hombun hu atas tanoh on, anjaha taridah halibintongan ai bani hombun, jadi ingatonku ma padanku na hubahen bannima, pakon hubani sagala na tinompa na manggoluh, sagala na marhosah, anjaha seng be mangulaki sumbang bah in, laho manripaskon sagala na manggoluh. Anggo dong halibintongan ai bani hombun, kawahkononku ma ai, anjaha ingatonku ma padan sisadokah ni dokahni na binahen ni Naibata hubani sagala na tinompa na manggoluh, sagala na marhosah na i atas tanoh on. Nini Naibata ma hubani si Noak: On ma tanda ni padan na hubahen ai hubani sagala na manggoluh i tanoh on. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo age sikola minggu, narga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ratah ope pardingatta pasal Noah atap Nuh. Noah ai ma salah sada tokoh teladan hamba yang setia. Hasatiaonni na unik i tongah-tongah generasi na kahou ampa gok hajahaton i tanoh in. Boi basa hita bani 1 Musa bindu 6 ayat 9. Pakei do Naibata pagolpahon atap paingatkon bahasa sihol iparoh Naibata bah na sumbang hu tanoh on, laho manripaskon sagala na manggoluh. Kisah bah na sumbang atap air bah on ma contoh atap pola utama uhuman ni Naibata bani dosa ni jolma. Idingat hita, itartawai pangisi ni huta ni si Noah do, sanggah si Noah padearhon parau humbani hayu gober. Isobut sidea na podoan do si Noah ai. Tapi ijin jumpah tongon roh ma bah na sumbang atap air bah ai hu tanoh. Mayup do sagala na marhosah, manjangin tumang. Sobali Noah ampa keluarga, bahat ni ualuh halak ipaluah Naibata. Tapi bani halak Mesopotamia kuno, kisah bah na sumbang on berhubungan do on pakon alam ampa kekuatan alam. Porsaya do sidea bahasa alam on punya kekuatan. Dan kenyataan ni keyakinan ai itu memengaruhi kehidupan ampa keberadaan orang-orang Mesopotamia kuno bani panorang ijia. Kekuatan alam ipersonifikasihon sidea sebagai ilah. Tapi Alkitab jelas-jelas menolak pandangan sisonai ai. Halani tangkas iboto anjaha ihaporsayai hita, bahasa Naibata sitompa dunia on, ai do Naibata na mengendalikan alam on. Porini pe dong gogoh ni alam on, songon haporsayaon ni orang-orang kuno ijia, tapi gogohan do Naibatanta in. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu kejahatan manusia itu sendiri itu cukup untuk menghancurkan manusia itu dan seluruh makhluk hidup na adong i atas tanoh on. Saat ini kita bisa berdiri dan mati di tengah-tengah penghakiman atas kejahatan di bumi ini, atas kejahatan na binahen ni jolma in. Kita sendirilah orang-orang yang bersalah, yang telah meninggalkan Allah. Maka murka Allah itu dinyatakan dari sorga, dan itulah air bah bagi kita. Siapa yang bisa melindungi alam ini? Melindungi kekuatan alam ini? Melindungi kita dari bencana alam atau bencana buatan manusia? Maka banyak timbul sikap irasional dengan menyerah kepada keadaan. Setelah meraup keuntungan atas alam ini, manusia menderita dengan banyaknya bencana-bencana atas alam ini. Sehingga kalau sudah terjadi demikian, banyaklah orang menyerah dengan mengatakan kita tidak dapat berbuat apa-apa. Kebencian semakin bertumbuh. Orang mencari kambing hitam. Apatis semakin bertumbuh dan menyalahkan orang lain yang sudah merusak alam ini. Tontu Bapa Inang, harga tumang do anggo boi Noah ampa keluargani maluah humbani bah na sumbang ai. Tanda ni sidea mangkargahon haluahon ai, marolop-olop do angkula ampa tonduy ni sidea. Marhitei iondoskon sidea do galangan situtungon hubani Naibata. Janah ijalo Naibata do galangan ni Noah ampa keluarga ai. Ijai do terjadi pemulihan. Anjaha idah hita sonaha isi hati Allah bani bindu 8 ayat 21. Dob iondoskon Noah ampa keluarga galangan sebagai tanda tarima kasih bani haluahon hun bah na sumbang ai. Idah hita bani ayat 21. Dob ianggoh Naibata uap na misbou ai, nini ma ibagas uhurni, lang be papaanku tanoh in halani jolma, ai na jahat do pingkiran ni uhur ni jolma in humbani sietek-etekkonni, anjaha seng be ripaskononku sagala na manggoluh songon na dob hubahen in. Porini pe dosa ni jolma masih terus berlanjut hingga hari ini. Kemurahan Allah itu tetap ada pada keteraturan alam na boi memenuhi kebutuhan ni jolma in. Idah hita bani ayat 22. Ijai sobut, sadokah dong tanoh on, seng anjai marronti tidahon pakon pariama, ari borgoh pakon ari milas, logou ni ari pakon musim udan, arian pakon borngin. Ai ma tanda bahasa kemurahan Allah masih terus memelihara kita, meskipun kejahatan manusia masih terus berlangsung hingga hari ini. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Porini pe irimpaskon Naibata sagala na manggoluh halani bah na sumbang ai, janah halani kejahatan manusia juga belum berubah. Tapi Allah memindahkan manusia ke suatu dunia yang diaturnya secara baru. Lang be iankon jolma dunia na dob rimpas nongkan, tapi Allah memindahkan manusia hubani dunia na baru untuk bisa menjamin kejadian-kejadian alam terus berlangsung bersama manusia. Makana itegaskon, bahasa jolma ai ma citra dan gambar Allah di dunia ini. Maka Allah memperbaharui mandatni atas manusia. Idah hita bani bindu 9 ayat 1. Itotapkon Naibata do bahasa iiankon do use dunia on. Marhitei ipasu-pasu Naibata Noah ampa anakni laho manggargar ampa lambin manggoki tanoh on. Pasu-pasu ni Naibata hubani Noah, irikkon ma adong larangan, isobut bani 1 Musa 9 ayat 6. Barang ise na manduruskon daroh ni jolma, duruskonon ni jolma ma darohni, ai usih bani rupani do jolma in itompa Naibata. Marhitei singat-singat ai, ibotoh hita ma bahasa goluh on boi berkembang ketika anarki pembunuhan na ongga ihorjahon Kain dompak adekni Habel, itu harus ditempatkan di bawah kendali. Untuk pertama kalinya, manusia diberdayakan untuk menegakkan keadilan. Lang boi be uhur ni jolma manripaskon sesamani ampa saninani. Romban hujai do adong konsep lex talionis na mangkatahon mata ganti mata, gigi ganti gigi. Pada saat yang sama menegaskan hubanta ada hak universal ilahi untuk hidup menjadi milik semua orang. Semua orang berhak untuk menikmati hidup. Tuhan memberikan kehidupan kepada kita. Oleh karena itu, iparonti hita ma berbagai upaya yang bersifat mematikan langkah, mematikan potensi, mematikan hasoman untuk mansuhuni keinginanta. Ase berkesinambungan prinsip keadilan untuk kehidupan jolma i atas tanoh on, ibaen Naibata ma padanni pakon Noah ibagas teks ambilan sadari on. Bani ayat 9 ihatahon, tonggor ma, pajongjongonku ma padanku pakon hanima ampa ginompar nima i pudi nima. Sonai homa pakon sagala na manggoluh. Somalni, anggo Naibata marpadan, marpadan do Naibata pakon jolma, pakon Abraham, pakon Ishak, pakon Jakob. Tapi ijon Naibata marpadan seng pitah pakon Noah, tapi dihut homa mengikutsertakan bumi dan segala na tinompa ni Naibata. Bani Kamus Bahasa Simalungun, sarupa pakon Kamus Bahasa Toba mendefinisihon padan ai ma janji, ikrar. Atap dong ibagas istilah halak Katolik kaul. Ibagas bahasa Inggris memakai kata covenant. Jadi anggo mangirikkon tata dasar pakon tata laksana, ibere kesempatan hubani sintua atau siamas bani periode na salpu untuk memilih fokus pelayananni ke depan dengan melihat aha do sasintongni na sihol horjahononni marhitei ni potensi na dong bani. Dob ipilih ai, isuratkon tohonan aha na sihol horjahononni. Tontu marpadan do bapa pakon inang majelis jemaat. Na laho mandalankon tohonan sintua ampa tohonan syamas. Bahasa tohonan ai itu adalah karena kemurahan Allah menjadi milik bapa pakon inang, menjadi hasoman sahorja ni Naibata. Tontu dalankon hita bei ma padan na iakuhon hita i lobei ni kuria i ampa i lobei ni jolma. Jadi ijon mase pala ipajongjong padan. Sihol idah hita sonaha do hagogohon ni padan ai. Anggo umpasa ni halak Batak, pasal padan gati isobut. Togu urat ni bulu, toguan urat ni padan. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Terjemahannya secara sederhana, kuat akar bambu, lebih kuat akar padang. Artinya, kuat daya ikat hukum, lebih kuat padan. Jolma na meyakini gogoh na didok ni padan, apalagi anggo domma marpadan, seng boi be marguro-guro, apalagi menyesal dan kembali ke belakang. Lang boi be iosei atap iingkari padan na dob iakuhon. Lobih hunjai do sihol imaknai hita, bapa inang, pasal padan ni Naibata pakon Noah ampa sagala na manggoluh, pasti lebih dahsyat, lebih luar biasa sonaha hagogohon ni padan ai dompak hita haganupan. Bapa inang na maposo age sikola minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Aha do isi ni padan ni Naibata pakon Noah? Isobut bani ayat 11. Pajongjongonku ma padanku pakon hanima, paboa lang be ripaskonon ni bah na sumbang sagala na mardaging, anjaha lang be masa bah na sumbang mansedahon tanoh. Hunjon patangkaskon hubanta bahasa Naibata sedo pitah Naibata na manguhum marhitei bah na sumbang halani hajahaton ni jolma na ongga i atas tanoh on. Tapi marhitei ni pajongjong padan pakon haganupan na manggoluh ai pataridahkon banta. Naibatanta in ai ma Naibata na mangkaholongi na tinompani, mangkaholongi jolma. Naibata na mambere hagoluhon marhitei memulihkan dunia ini na dob ripas ai. Porini pe bahat ididah, ibasa, itonton hita barita na masa bani sab tanoh on bagei na masa. Misalni banjir bandang, longsor, na mambahen mayup jolma, mayup rumah sinadongan pakon na legan. Sonai homa pangkorhon ni pandemi COVID-19 na manjangin das hubani panorang on. Berita cuaca buruk, anggo sanggah ihatahon ibagas pesawat, kita sedang berada dalam cuaca yang buruk, maka hati-hati, para penumpang tetap memakai segala perlengkapan yang ada. Pasti do berita i pesawat ai mambahen tongkin hita bulisah, mabiar, janah adong na refleks mintor martonggo. Tak jarang halani buei korban kecelakaan pesawat halani cuaca buruk, dong homa mayup i danau pakon na legan, haganupan ai seng songon bah na sumbang ai. Porini pe manjangin pangkorhon ni cuaca atap alam on, na gati mambahen hita mabiar, gelisah, menyerah, apatis. Ulang homa hita gabe mabiar halani cuaca lang manontuhon pargoluhonta. Seng cuaca, seng alam on na manontuhon akhir kehidupan manusia, tapi tangan ni Naibata do. Porini pe sonai peristiwa na ongga masa bani jaman Alkitabiah pakon jaman nuan on, sai adong do jolma na hengkeng maruhur. Lang porsaya bani uhuman simagira, halani ihahapkon ia masih segar, masih bisa berpikir, penciumannya masih berfungsi, masih bisa menikmati hidup yang sementara ini, masih bisa mangankon sipanganon na mantin. Halani ai ma, bani keterbatasan jolma laho menyikapi aha na masa on, ibahen Naibata do tandani marhitei padan ai, marhitei halibitongan. Idah hita bani ayat 13. Halibitongan kai na hubahen bani hombun ai, ai ma tanda ni padanku pakon tanoh on. Halibitongan ibagas bahasa Heber isobut keshet. Anggo Alkitab manobut ai pelangi, atau istilah na legan isobut ma i busur. Jadi anggo idah hita ada tanda pelangi sehabis hujan, atau dalam keseharian kita, itu adalah tanda kasih dan kesetiaan Allah yang masih terus berlangsung sampai pada akhirnya. Idingat hita ma, ijin idah hita halibitongan ai, seng pitah hita mardingat, tapi Naibata pe ihatahon bani ayat 15. Ingatonku ma padanku na hubahen bannima pakon sagala na tinompa na manggoluh, seng be mangulaki sumbang ni bah ai, laho manripaskon sagala na manggoluh. Sedo na lupa Naibata bani padanni. Tapi jolma in do na gati lupa bani padanni, bani ikrarni, bani kaulni, bani janjini. Makanya iciptakon sada lagu, "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." Tapi ketika Allah sudah berinisiatif memulai padan ai, Dia akan memenuhi janji itu. Ai ma spirit na sarupa ai ma sihol ihorjahon hita. Porini pe mangkorjahon sada padan butuh pertimbangan yang matang. Marpadan seng murah, mengungkapkan, mengekspresikan, mengucapkan kata-kata. Tapi itu juga adalah bagian dari doa kita, bagian dari penyerahan kita kepada Allah yang menciptakan kita. Jadi anggo idah Naibata halibitongan ai, anggo idah hita homa halibitongan bani hombun ai, ipaingat ma Naibata. Tarsunggul ma Ia bani padanni. Sehingga jika manusia acap kali lupa dan mengabaikan parentah ni Naibata, gati mangosei padanni dompak Naibata, hubanta porlu ibere tanda ai. Halani somalni, Bapa Inang, tanda pelangi atap busur ini merupakan alat yang dipakai sanggah marporang. Sekaligus ketika busur sudah ditancapkan, maka busur itu adalah alat untuk aksi balas dendam. Andohar hona ma hubani na ituju ai. Pada awan gelap on pe, permusuhan masih terus berlangsung. Permusuhan sedang mengancam kita. Marhiteihon ni virus COVID-19. Tapi bani awan gelap, Allah mangapohi hita, mampargogohi hita, dengan munculnya pelangi halibitongan ai sebagai tanda dan peringatan bahwa Dia mengingat perjanjian-Nya, tanda pengharapan bagi manusia yang ketakutan menghadapi pergumulan yang ada, supaya kita percaya akan kesetiaan Allah. Luar biasa. Alat kekerasan seperti busur itu dipakai menjadi lambang perdamaian dan kemurahan di tangan Allah. Hubanta na masih bergumul sebelum pandemi, apa masa pandemi ini, tentang sakit penyakit, tentang masa depan niombah, tentang pelayanan, tentang pekerjaan, tentang keutuhan rumah tangga, kebutuhan hidup sehari-hari. Diingat kita ma, manongtong do padan ni Naibata na totap mangkaholongi hita, na totap manramotkon pargoluhonta. Di dalam alam yang berubah-ubah, di dalam sejarah manusia yang tidak bisa terjamin juga, pada dasarnya terjadi kehendak Allah yang pasti. Maka meskipun masih terjadi bencana alam, bencana buatan manusia, sakit penyakit, dan pergumulan seberat apa pun, itu tidak dapat menyingkirkan janji Allah terhadap alam dan manusia. Jadi ketika Allah sudah mengubah trauma Nuh dan keluarga atas air bah, Allah yang sama juga hadir mengubah rasa trauma kita terhadap apa pun. Itu akan aman hanya di tangan Allah. Na parpudi, Bapa inang na maposo age sikolah minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Terkadang sehabis hujan akan ada pelangi. Itu menjadi pertanda pelangi kasih Tuhan atas dunia ini. Ini pertanda bahwa Allah berada di tengah-tengah alam ini, memelihara anjaha mangkasomani hita. Biarlah kasih Allah yang Ia perlihatkan melalui tanda halibitongan ai semakin besar i tongah-tongah kecemasan dan ketakutan kita menjalani kehidupan di dunia ini. Marhite totap mangondoskon dirita ampa haporsayaonta hubani padan pakon kuasa ni Naibata. Totap ma tangi hita bani dilo-dilo ni Naibata, ase boi hita mambalosi dilo-diloni, ase boi hita marinvokavit laho memaknai hidup yang masih dipercayakan kepada kita. Untuk mengakhiri ambilan on, dodingkon hita Pelangi Kasih. Apa yang kau alami kini mungkin tak dapat engkau mengerti. Satu hal tanamkan di hati, indah semua yang Tuhan beri. Tangan Tuhan sedang merendam suatu karya yang agung mulia. Saatnya kan tiba nanti, kau lihat pelangi kasih-Nya. Martonggo ma hita. Ham Naibata simada goluh nami, ampa simada goluh ni haganupan na tinompamu. Martarima kasih hanami, bani haluahon na pinaondosmu hubani Noah ampa keluargani. Tarulih homa hanami bani sondahan on, bani haluahon na humbamu, marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus sipaluah bannami. Tontu ihargaon hanami ma haluahon in marhitei sirsir tangi, anjaha mambalosi dilo-dilomu bani haganupan gulmit ni goluhnami. Ase tarbahen hanami totap mardingat padanmu pakon haganupan na tinompamu, marhitei ni ididah hanami halibitongan ni ombun, tontu ai tanda ni holongmu hubannami. Marhitei ibere Ham kesempatan bannami untuk boi ope manggoluh i atas tanoh on. Halani ai pake hanami ma panorang ampa kesempatan na dear in untuk boi sintong-sintong memaknai anjaha mangkorjahon harosuhmu marhiteihon ni aha pe profesinami i atas tanoh on. Iondoskon hanami haganupan kuriamu, ampa majelis jemaat, pimpinan harian majelis jemaat, pengurus seksi, pengurus resort, atap ija hanami marianan, ase totap hanami sada ibagas Ham, lami marbanggal homa holong na humbamu ibagas pargoluhannami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma pamujion ampa ibadahnami ibagas sadari on. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hubamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahni bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Setiap janji-Mu, Tuhan, kusimpan dalam lubuk hatiku. Lewati setiap masa, tiap tetes air mata dalam hidupku. Janji-Mu menopang hidupku, kasih-Mu menuntun langkahku dalam setiap waktu. Penolongku yang aku percaya. Setiap janji-Mu, Tuhan, kusimpan dalam lubuk hatiku. Lewati setiap masa, tiap tetes air mata dalam hidupku. Janji-Mu menopang hidupku, kasih-Mu menuntun langkahku dalam setiap waktu. Penolongku yang aku percaya. Terima kasih buat kasih. sepanjang hidupku. Buat kasih setia-Mu di sepanjang hidupku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ijon, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binere-Mu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, iasomani idop ni uhur-Mu ampa pasu-pasu-Mu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu, ase lambin iargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasu-Mu in, marhitei na pasautkon harosuh-Mu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Dodingta Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa inang na maposo age sikola minggu, na beribadah hun rumahni bei. Pajumpah use hita bani kebaktianta na sihol roh, anjaha totap mandihuti protokol kesehatan. Salam sehat ma hubanta haganupan. Shalom.